Ramsung ramleng ih ummi Chinmi u le nau pawl nan dam cio maw? RFA Chin TV hmin in nan kutnem kan lo kai. Tuzarh cu Chin thuanthu lam zingzo rerotu pakhat a simi Salai Van Cung Lian ih nganmi Chin ram le electric thuanthu thuhla kan rak suah ding a si. Falam khuapi cu Mirang san ihsin Chin ram ih khuapi bik a rak si. Mirang kuttang ihsin kan luat hnu khalah Chin ram ih khuapi bik a rak si thotho. 1965 hlan tiang Chin Special Division ih capital a rak si. Khuapi a si vekin Chin ram ah electric ihsin tleunak rak hmu hmaisa biktu khuapi a si. Mirang pawl Chin ram an rak kai hlan ahcun kan pi le pu pawl cun far an rak vang ṭheu. 1892 kum ah Mirang pawl in an ralkap pawl umnak ding Falam sakhan an rak din. Culai ihsin meisa peknak cet hmangin Falam ah meisa an rak vang zo. Atu ih Falam ṭhawnghol kiangah meisa peknak cet zung a rak um ih cuih cet hmangin Falam khuasung ih ralkap sizung, cozah zung pawl le ralbawi pawl umnak inn pawl cu meisa pek a rak si. Zalennak kan ngah hnuah Chin ram ihsin zirsang a um sun pawl cu ramdang ah phunsang tlawng zir thei dingin kumpi acozah in a rak thlah hai. Cumi lakah Lumpang khua ihsin Pu Christy K. Teikual khal a rak tel ve. Anih hi Chinmi hmuahhmuah lakah ramdang ih phunsang tlawng rak kai hmaisa biktu a si. Pu Teikual cu 1948 kum ihsin Rangoon ah Hydroelectric Engineering a rak kai. 1952 ihsin 1954 tiang USA ram ah Hydroelectric Engineering a zir ih tlawng a ṭheh hnuah Myanmar Electricity Supply Board ah hna a rak ṭuan. Myanmar Electricity Supply Board cun Kawlram sungah electric ngah thluh ding timi tumtahnak One Day Electrification Scheme timi an rak nei. Pu Teikual cun an chairman pa Buhmu Ṭhun Ṭin hnenah Chin ram khalah meisa ngah thei dingin kan tawlrel a ṭul tiah a rak sim. An pu cun nangmah in ṭuanvo na lak thei ding a si ahcun a cang thei tiah a rak sim sal. Cutiin Chin ram ih tleunak kan hmuh theinak dingah tumtahnak tumpi nei in a rak zuam thok. Pu Teikual cu Kalewa le Kalemyo Electric Department ah hna a ṭuan phah in Falam ah electric ngah thei dingin timtuahnak a rak nei. Cutiin Yugoslav engineer pawl thawn Falam ah an feh ih Falam upa pawl ih bomnak thawn Ngalsip var ah 1965 kum ihsin tiva luangmi ihsin electric lak thei dan ding a tlangpi thu in zingzoinak survey an rak tuah. Cuih zingzoinak an neih hnuah electric cet zung power station saknak ding hmun pawl khal an rak hril. 1973 May thla ah hydroelectric ngah thei dingin thungaithlak in Chin ram tinkim ah zingzoinak an rak nei. Falam ih Ngalsip var lawng si loin Tidim ram, Hakha peng ih Timit, Dawngva le Phauva, cun Farkawn kiang ih Pualva pawl ah khal electric lak theinak ding hmun ṭha a um le um lo zingzoinak nasa zetin an rak nei. 1975 kum ah Congṭhe khualu Dawbichawng tiva ihsin hydroelectric power an rak lak thei. 50 kilowatt hydroelectric meicet an rak pun ih Falam khuasung ih thupitnak hmun sizung le cozah zung pawl meisa an rak pek thei. Cutiin Falam khuapi cu Chin ram ah electric ih rami tleunak hmu hmaisa bikmi khua a rak si. Cu hnuah Ngalsip var ihsin hydroelectric ngah theinak ding an rak zuam bet. Pu Teikual cun electric bawi pawl hnenah a timtuahmi plan a rak ap. Cutiin Ngalsip var ihsin hydroelectric ngah theinak 500 kilowatt tha cakmi cet cu an rak bun. Himi 500 kilowatt meitha cun Falam khuasung le Falam peng ih khua tampi tleunak a rak hmuter thei a si. Himi var ih hydroelectric cu tuini tiang hmang a si rero lai. Himi power station onnak puai cu Chin State People Council Chairman Buhmuci Son Khaw Vum, Managing Director of Electric Power Corporation U Khin Maung Ting le Minister of Energy in 1986 kum December ni 14 ni ah onnak puai sunglawi zetin an rak tuah. 1986 ihsin kum 2016 tiang Falam peng cu Ngalsip var ih hydroelectric kan rak ring. Falam cu minung khal an tam sinsin ih khua khal a pi cang sinsin tikah himi var ih hydropower lawngin a rak neh nawn lo. Falam khuasung ah electric punghman tein kan rak ngah thei nawn lo. Kan nauhak lai ah tla cu kan sim ṭheu ih Falam cu electric ṭha tuk, Thlakhat ah electric voihnih te lawng a siat, asinain voikhat siat ahcun ni 15 a rei, tiah capo in kan rak sim ṭheu. Kum 2016 June thla ni 10 ni ihsin cun Maha Dat A Lain khal Falam khuapi ah a rung thleng thei ih, Falam Dat A Khuai Cet zung ihsin Falam khuapi le a kiangkap khua pawl cu nazi 24 sung electric a pek thei hai thlang. Tuihlan ih kan rak hmang ringringmi Ngalsip Var Cet zung khal in a kiangkap khua pawl a simi Lumbang, Parte, Sizamual le Congheng khua pawl electric a pek rero thotho a si.